Girjim Sangma, copyright strike on·akora maikai ma·sigen ada video tariatchrangbora. Imna bia sing·achok, unigimin copyright strike on·akora maikai ma·sigenchim iani kosako ia videode ong·gen, unigimin complete nibo, anga na·songna detail ong·emina angni man·ani gita na·songna anga aganatna gita ba bujiatna gita jotton ka·gen. Hai ripengrang, ia minggipin videona na·simang sakantiko rimchaksoa aro anga ka·donga na·simang sakantini koborrang namtokengen. Na gital mande ong·chim ong·ode anga nang·na aganatna angni bimingan Grinison Rangsa Marak, na·simang nienga Grinison Marak YouTube channel-ko. Unigimin da·ode nibo copyright strike on·ako ma·sina gitade notice sokbaia, mo notice sokbaigen. Je company-ba nang·ko strike on·jamaina, nang·ona notice sokbaigen. Uandakgipa company nang·ko strike on·aha ba personal ong·genchim ong·ode personal biming nang·ona sokbaigen, je ID-chin nang·ko strike on·engachim mo. Unigimin uko na·song nina gita man·aigen, nang·ona notice sokbaigen aro mingsara nang·ni video-ko take down ka·taigen ne. Nang·ni video-ko take down ka·taigen, chong·motin remove ka·taigen ba delete ka·taigen mo. Ua video-ko je video-ni through na·ara strike-ko man·achim. Iano na·song ma·sina gita man·aigen, o ia video-ko ba iani a·sel nang·kora strike on·aha inenba mo. Aro mingsara ian bon·kamgipa, iano na·song ma·sina gita man·aigen, iakoba complete niangbo. Unigimin ian nambatsranggipa copyright strike-ko ma·sina gitade mo. Nang·ko copyright strike-ko on·ako ma·sina gita ian nambatsranggipa inemina agana gita man·gen. Unigimin na·song nangam jawatgen. Na·songo Chrome browser donggen, ia na·song nikenga Chrome browser. Chrome browser-o click ka·bo. Click ka·ani ja·mano YouTube-ni search ka·bo. Mo nang·o YouTube-ni dike nakatjaode YouTube-ni search ka·taibo. Ka·ani ja·mano indake enter ong·gen, uni ja·mano ia jakrachipak nikenggipa mo iano. Iano angni logo-ko na·song nikenga, indiba na·a sign in ka·kujagenchim ong·ode, ba login ka·kujagenchim ong·ode, na·a login ka·e ra·bo, ba sign in ka·e ra·bo. Uni ja·mano iano three dot-o click ka·atbo, uni ja·mano ia desktop site dakkujagenchim ong·ode, desktop site ka·e ra·bo mo. Uni ja·mano dangna na·songna zoom ka·e mesote iano three line dake nikenggipa mo ia. Iano click ka·bo. Uni ja·mano my channel gnigipao nikenga, ia my channel gnigipa line-o mo. Uni ja·manode ia video manager mo. Ia nikenga na·song video manager. Zoom ka·e mesokatna uni ja·mano iano channel nikaigen, ia channel. Channel-o click ka·atbo. Da·ode anga na·songna zoom ka·e mesokatgen. Iano mo na·song copyright strike on·genchim ong·ode iano na·song nikaigen, ia na·song niaibo iano. Iano ge·sa ong·genchim ong·ode, iano ge·sa ong·gen mo. Ge·gni ong·genchim ong·ode, iano ge·gni nikaigen, ge·gittam ong·genchim ong·ode, ge·gittam. Ianike iano nikaigen mo. Ianona sokbaigen, ianona mo. Iano an·ching ia copyright strike-nide ia ong·a. Iano na·song ma·sina gita man·aigen, nikaigen iano ge·sa ong·genchim ong·ode ge·sa iano nakataigen mo. Unigimin ianoba nakataigen, ianoba nakataigen ge·gittam ong·genchim ong·ode. Iara community guideline strike-ni, community guideline man·genchim ong·oba iano nakataigen, iano na·song niaibojok mo. Uanike na·song check ka·na gita man·aigen, copyright strike-koba ba community guideline strike-koba. Na·song iano nambata iano na·song check ka·aibo mo. Ba nang·ona notice sokaia, copyright strike-rang on·genchim ong·ode. Notice sokaia nang·ni video-ko. Video-ni through copyright strike man·engachim, ua video-ko take down ka·e chong·motin remove ka·e uno na·song ma·sina gita man·aigen. Unigimin anga ka·donga ia video-ko na·song ma·sienggenok. Maikai copyright strike-ko na·song check ka·genchim ba maikai ma·sigenchim mo. Iano na·song ma·sina gita man·aigen. So, namnikgenchim ong·ode like ka·bo aro na gital mande ong·genchim ong·ode channel-ko subscribe ka·na gualnabe. Sakantikon mitelbea complete ia video-ko nina, bye bye ripengrang.